Agartala tu khwaini o lahar mobile phangam se asulaijak rungsrungnai ro mo khwai bel phang Ramchandra amchayo Sir, tamni bagi norni pandarok tongmani tini abono rosoi nor tambagi mapaika. Sung tini Panda Devendra Choupara, West Belsora, sini organization chaita organization ni ajaga kaisa Panda tongmani gamini lukurok bai sung kisa kok salaina hnai tini borok sini kok rona thmano bagi chungna ringjak tongo abo balukjak thangnai 11 tarik 3 2025 o dino o salo sung acquisition submit khaijak eke already program setting khaijak o program ini khlaina tongmani haifano mia hatat pira horo information mangkha je sini langma sini je Tripura Student Federation sini borok ke sini merudondo hini mano borok dabi khai tongma jarao o dabi no sungbo somothan khaijan baginai o nini sini je tinini pandano sung muthagi rikha kaya abo porboti somoyo nangkhe sung khlaini hini tini ma muthaka bono tambagi hinke bele nangkukmani sungmo je basano tinai sini mani kongno tinai sal kolongma romoi andolon khlaijak abo tabuni simia abo tabu phano solution yako haipano chung 4 tarik September Dilliwo sung ekotongkha 2024 ekotobo chung language culture nini identity kwbangma mani phaijak kiaba abo tabu implement yako hoito abo next meeting rogo join JWCC meeting ro discuss nai daitin abo ngna ningthong India central government state government thani obono sini request obo immediately jahate o basani tinai te andolon khaina nangyatino jahate Tripurani honorable CM Chief Minister Dr. Professor Manik Saha babono gosina hanangthong abo Tripurasani kaisa hamkrai Tripurasani kaisa bobishok abo chini hani abono chini nango o basa singabon bagi Tripura Student Federation je tinini je strike da kongmano singabono support khlayo o support no sung jodi main jasang no borok jodi khaitang hangke singabo support khaithanai sung abo chengra saya sungo 4ta organization bising je ekot khai phainen bisingo sungo 2ta organization sung support khaine tang hechini nangkungmani central government state government babono salai sung o dabino jehetu written libabe tui phaijago abo tapsuk jara pending nongui tongkho khaini bagino sini merudondo hinmano Tripura Student Federation borok je organization tinai da kongmani o da kongmana sung support khlayo thank you ambai sir o thaini bung kya sir no bo thayo nai pega belfang jago o kamini bo mungki belfang o belfango tabok sini oro kabangma lukoro tai netarok oro tabok asukjak sung nuk phaika phainai oboni tinai sung bo belekhino khakjangkha bolte chung aro chini je chino student organization rok je demand no tinai chung borok bai tabuk salainai abo tabuk su updating to hasung siako main hingke chini nangkungmani abo to chengraya abo kubui o kubui no jahate central government state government sage pano o chini basa chini mani kok abo approve khai rijanang thong date no jahate sing Tripurao santini batabaron jahate phainini jahate osingthol niya tui tinino jahate bo ekta solution mona nengthong aboni bagi chini organization theke sung National Liberation Front of Tripura original group nengai chini thani sung request khlayo hambai